Қалалықтар қыркүйек айынан бастап өз бүлдіршіндеріне балабақшаны онлайн режимде таңдау мүмкіндігіне ие болды. Тың жүйе көмегімен Айгөлек бөбекжай балабақшасына бүгінде 5 бала орналасты. Очень нам удобно всем детским садам. Ғаламтор арқылы бүгінгі заманда балабақшаны таңдау оңай. Әр ата-ана өз еркімен ұнаған мекемеге баласын бере алады. Қазіргі уақытта тағы бірнеше тұрғын балабақшаға тапсырыс берді. Жуық арада барлық қажетті құжаттарды тапсырғаннан соң балаларды бізге әкеледі. Ата-аналар компьютерден немесе ұялы телефондар арқылы балаларына балабақшаны таңдайды. Смартфондарда бұл мобильді қосымшаны Play Market не App Store-дан жүктей аласыз. Кейін ұл-қызыңыздың куәлігіндегі жеке нөмірді енгізіп, сізге қажетті амалды орындай аласыз. Ыңғайлы әрі жылдам жүйенің пайдасын қалалықтар айқын сезініп отыр. Мобильді қосымша жайлы біліп, өте ыңғайлы жайлы екенін білген соң, яғни сол порталға кірген болатын. Сол порталға кіріп, осы қаладағы балабақшалардың тізімін көріп, өзіме тұрғылықты жерге байланысты балабақшаны таңдап, осы балабақшаға келіп жүрміз, яғни Айгөлек балабақшасына. Ең бастысы, ғаламтор арқылы жүзеге асатын қызмет түрі көптеген ата-аналарды қағаз бастылықтан арылтады. Бұрындары әкімдікке барып кезекте тұрып, қағаз бетінде балабақшаны таңдап отырсаңыз, қазір өз талғамына сай орынды таңдап, бірден сол мекемеге жүгіне аласыз.